arriba podo observar tranquilamente que non marchou moita xente, eh? Eso quere dicir algo. Unha de dúas. Opción A: fai moito frío fóra. Opción B: os músicos aínda lle van dando algo, non? Non sei, vou deixar unha incógnita aí. O único que sei é que, bueno, levamos unha noite.